Tu vois que c'est pas compliqué. Mais j'ai une raison de revenir maintenant. Le compte, ils sont. Ouais, c'est bon. Attends, je rentre, je canarde, tu me couvres. Ok. 1, 2, 3, go. Il est toujours dans la lucarne. Out! J'ai eu ta copine, je vais t'avoir toi maintenant. Out! Oh, oh, t'as vu, moi j'ai un Gold Edition! Out! Allez, chut, cassez-vous. Putain! Oui, c'était moi. Putain! Out! Move! C'est mort. Ah mais non, ok, ça va, tu peux faire ça avant. Je me dis merde, c'est un jaune. Là c'est blue, c'est jaune. Ok. Putain, je crois qu'il
Il va falloir rentrer à Gilles. On va faire ça mon coup d'habitude. Il y a des couvertures. Here, here. Je t'ai eu, hein? Ouais, je t'ai eu là. Out. On peut Non, pas non, non. déplacer les obus à la main. Ah oui. Il faut avoir la valise. Hé, Barbu. David, come back. You need the case.